Mis padres me miraron con ojos de traidor cuando Raúl irrumpió en la iglesia de Huelva, gritando que yo no era egoísta, sino un prisionero de su amor ciego por una normalidad que me asfixiaba. El vestido de novia de Sofía cayó al suelo como una piel mudada, arrugado y traicionado, mientras el sacerdote tartamudeaba versos bíblicos que sonaban a condena. En ese preciso instante, el velo de mi vida falsa se rasgó de golpe. Y yo, Adrián, me convertí en el monstruo de la familia. El hijo que eligió el fuego de la verdad sobre las cenizas de la mentira cómoda. Creí que casarme con Sofía lavaría mi pecado. Que él sí. Quiero en el altar borraría las cicatrices de las noches robadas con Raúl. Besos salados por el viento del Atlántico. Pero el amor verdadero no se ahoga en promesas ajenas, emerge como una ola traicionera, arrastrando todo a su paso. El verdadero escándalo no fue el beso que Raúl me plantó en los labios frente a 200 invitados petrificados, sino la carta que desplegó con manos temblorosas. Mis palabras garabateadas en la oscuridad de mi cuarto, cada «te amo» que le digo a ella es un grito ahogado por ti. Raúl. Soy un ladrón de mi propia alma. Huelva siempre ha sido mi jaula dorada. Nací en este rincón olvidado de Andalucía, donde el mar besa las dunas con una ternura que contrasta con la rigidez de las casas blancas y las cruces que cuelgan en cada pared. Mis padres, Manuel y Carmen, eran el epítome de esa España conservadora que aún respira, el pescador endurecido por las tormentas. Con manos callosas que olían a red y sal, ella, costurera en una fábrica textil, devota hasta la médula, con un rosario que masticaba como un mantre contra el mal. Me criaron para ser el hijo perfecto, estudioso, callado, destinado a una vida recta como las calles empedradas del barrio de la Merced. Adrián. El bueno. Me llamaban, mientras yo sonreía con los dientes apretados, ocultando el torbellino que bullía en mi pecho desde los 15 años. Raúl entró en mi vida como un rayo en una noche de tormenta. Éramos niños en la playa de Punta Umbría, construyendo castillos de arena que el mar siempre derribaba. Él, con su pelo revuelto por el viento y ojos verdes como las acequias del Guadalquivir, era el hijo del carpintero del pueblo, libre y salvaje. Jugábamos a ser piratas, a saquear tesoros imaginarios. Pero un día, bajo el sol abrasador de agosto, su mano rozó la mía no por accidente. Y algo se encendió. A los 17. En la fiesta de San Juan. Nos besamos por primera vez detrás de las hogueras. El humo de la pólvora mezclándose con el sabor de su boca. Fue como tragar fuego, ardiente. Inevitable. Prohibido. Pero Huelva no perdona desviaciones. Mi familia era un bastión de tradiciones, domingos en misa, cenas donde se hablaba de bodas y nietos, no de amores que no encajaban en el molde. Cuando empecé la universidad en Sevilla, Raúl y yo nos veíamos en secreto, fines de semana robados en hostales cutres, paseos nocturnos por el Guadalquivir donde susurrábamos promesas que el río se llevaba. Él estudiaba ingeniería naval, soñando con barcos que surcaran océanos libres, yo. ¿Derecho? Atado a la idea de volver y ser el abogado que mi padre siempre quiso. Eres mi ancla, me decía Raúl. Pero yo sabía que era su cadena. Sofía apareció como un salvavidas falso. La conocí en una cena familiar, organizada por mi madre para presentarme a chicas decentes. Era maestra en el colegio local, con una sonrisa que iluminaba como el faro de Mazagón, y ojos castaños que no interrogaban. Salimos durante meses,
cafés en la plaza de las monjas. Paseos por el Odiel donde hablábamos de todo menos de lo que importaba. Ella era amable. Predecible. El tipo de mujer que mis padres bendecían con lágrimas de alivio. Por fin. Adrián. Un futuro estable. Dijo mi padre, palmeándome la espalda con esa fuerza que ocultaba su miedo a la vergüenza social. Pero cada noche, cuando Sofía dormía a mi lado en visitas fingidas, yo soñaba con Raúl. Sus mensajes llegaban como puñaladas dulces: te echo de menos. Cabrón. Ven a casa. Y yo respondía con excusas, construyendo un muro de mentiras que me asfixiaba. La presión crecía como la marea alta, mi madre insinuando que los solteros como tú dan que hablar. Mi padre recordándome deudas familiares que solo un matrimonio solventaría. Raúl sufría en silencio, nuestras llamadas se llenaban de pausas pesadas. Entiendo, que sonaban a rendición. Yo me convencía de que era por amor a ellos. Pero en el fondo, era miedo, miedo a ser el maricón del pueblo. El hijo que mancharía el apellido. La propuesta fue un teatro calculado. En una cena en el restaurante El Faro. Con vistas al mar que rugía indiferente. Me arrodillé ante Sofía con un anillo que compré en una joyería de la calle Concepción. Ella dijo sí entre lágrimas. Y mis padres aplaudieron como si hubieran ganado la lotería. Raúl lo supo esa noche, su voz al teléfono fue un susurro roto: si eso te hace feliz. Ve. Pero no mientas más. Adri. No a ti. Colgué y vomité en el baño. El sabor amargo de la bilis mezclándose con el del champagne. Los meses previos a la boda fueron un purgatorio lento. Ensayos con Sofía. Donde sus manos en las mías se sentían como grilletes fríos, visitas a la iglesia de la Concepción. Donde el padre López nos bendecía con fórmulas que me quemaban la piel. Mi familia bullía de orgullo, tías cotillas planeando el menú de mariscos. Primos bebiendo fino en la barra del bar del barrio. Yo sonreía. Asentía. Pero por dentro era un campo minado. Raúl se alejó, mudándose a un piso en el centro para darnos espacio. Pero sus ojos, cuando nos cruzábamos en la calle, eran pozos de dolor que me ahogaban. Una noche, 2 semanas antes, lo encontré esperándome en la playa de Isla Cristina. La luna pintando plata en las olas. No puedo más. Adri. Dijo. Su voz quebrada por el viento. Nos abrazamos. Y por un momento, el mundo se redujo a su calor contra mi pecho. Cásate si quieres. Pero no me pidas que aplauda. Lágrimas saladas rodaron por mi cara, mezclándose con el mar. Lo besé con desesperación, sabiendo que era el último. O eso creí. El día de la boda amaneció radiante. El sol de Huelva derramándose sobre las azoteas como una bendición irónica. Me vestí en casa. El smoking apretándome como una coraza. Mientras mi madre ajustaba la corbata con manos temblorosas. Hoy eres un hombre de verdad. Hijo, murmuró. Y yo asentí, tragando el nudo en la garganta. El trayecto a la iglesia fue un borrón de felicitaciones y flashes de móviles. El pueblo entero congregado para celebrar el triunfo de la normalidad. Sofía esperaba en el altar, etérea en su vestido de encaje. Su sonrisa un faro de inocencia. Yo subí los escalones con piernas de plomo. El incienso asfixiándome. El sacerdote comenzó. Y por un segundo, me permití imaginar que era real.
Hasta que las puertas se abrieron de golpe. Raúl cruzó el pasillo como un vendaval. Su camisa blanca desabotonada revelando el pecho tatuado con una brújula que yo mismo había dibujado en tinta indeleble una noche de confidencias. «Detente», rugió. Su voz rebotando en las bóvedas como un trueno. Los invitados se giraron en masa. Un mar de rostros boquiabiertos, tías con abanicos congelados. Primos con copas a medio camino de los labios. Mis padres se pusieron en pie de un salto. Mi padre rojo como un tomate maduro. Mi madre santiguándose compulsivamente. Adrián no es egoísta, proclamó Raúl, deteniéndose a mitad del pasillo. Una carta arrugada en la mano. Es un hombre que ha sacrificado su vida por vosotros. Por un amor que no siente. Por una máscara que os complace. Sofía palideció. Su ramo de azahar temblando como hojas en tormenta. Yo me quedé clavado. El corazón martilleándome contra las costillas. Un sudor frío empapándome la espalda. Él desplegó la carta. Mi letra inconfundible bailando bajo la luz filtrada por los vitrales. «Escuchad esto», dijo. Y su voz, ronca de emoción contenida, llenó el silencio sepulcral. Querido Raúl, cada día que paso con ella es una traición a lo que somos. Te amo como el mar ama la costa, furioso. Eterno. Destructivo. Pero mi familia. Ellos me han moldeado para esto. Si me voy, los destruyo. Murmullos se elevaron como olas. Ojos clavados en mí como dagas. Mi padre balbuceó, ¿qué locura es esta? Pero Raúl no paró. Siguió leyendo. Párrafo tras párrafo de confesiones que había escrito en fríos inviernos. Cuando el viento de levante ululaba contra las ventanas. Yo quise gritar. Taparle la boca. Pero mis piernas eran plomo fundido. Sofía se volvió hacia mí. Sus ojos suplicantes, es verdad. Adri. Asentí. Apenas un movimiento. Y el mundo se inclinó. Raúl avanzó. Su mirada fija en la mía. Un puente de dolor y anhelo. He guardado esto 2 años. Esperando que tú lo dijeras. Pero no puedo verte enterrado vivo. Me tomó la mano. Y en ese toque. Años de represión se desbordaron, lágrimas calientes surcando mi cara. Un sollozo ahogado escapando de mi garganta. El caos estalló entonces. Mi madre chilló. Un lamento que helaba la sangre, maricón. Dios mío. ¡Qué vergüenza! Mi padre se abalanzó, empujando a Raúl con un puñetazo que lo hizo tambalearse. Fuera de aquí. Degenerado. Bramó. Venas hinchadas en el cuello. Invitados se levantaron. Algunos murmurando oraciones. Otros sacando móviles para inmortalizar el escándalo. Sofía, con dignidad rota, soltó el ramo y corrió hacia la sacristía. Su vestido arrastrándose como una cola de cometa extinguida. Yo me derrumbé de rodillas. El altar ahora un patíbulo. Raúl se arrodilló a mi lado. Sus brazos envolviéndome como un escudo. Lo siento. Amor. Pero mereces ser libre. Sus palabras fueron un bálsamo y una herida. Porque en ese abrazo sentía el abismo que acababa de abrirse bajo mis pies. Los días previos habían sido un crescendo de agonía silenciosa. Un veneno que se filtraba gota a gota en mis venas.
Desde que anuncié el compromiso. La vida en Huelva se convirtió en un guión recitado, mañanas en la oficina de un bufete local. Defendiendo herencias y divorcios ajenos mientras la mía se pudría, tardes con Sofía. Planeando una luna de miel en las Canarias que yo imaginaba como exilio. Ella era dulce. Sí. Pero sus caricias me dejaban vacío. Como besar a una sombra. ¿Estás distraído?, me decía a veces. Y yo mentía con sonrisas, solo nervios. Mi familia era el verdadero verdugo. Mi padre. Con su machismo forjado en las tabernas del puerto. Me lanzaba pullas veladas, un hombre de verdad no duda. Adri. Cásate y hazme abuelo pronto. Cada cena familiar era una mina, mi madre sirviendo paella con manos que temblaban de expectativas no dichas. Tíos contando chistes sobre esos maricones de Madrid que me clavaban como espinas. Yo reía. Servía vino. Pero por dentro sangraba. Había sacrificado tanto, rechacé un puesto en Barcelona para quedarme cerca. Ignoré las llamadas de Raúl durante semanas para demostrar compromiso. Incluso mentí a mis amigos más cercanos. Aislándome en una burbuja de falsedad. Raúl. Meanwhile. Se consumía en su propio infierno. Nos veíamos a hurtadillas, un café rápido en una terraza apartada. Donde sus dedos rozaban los míos bajo la mesa. Enviando chispas que me recordaban quién era. Estás matándonos. Me dijo una vez. Su voz un hilo tenso. Por ellos. Por un pueblo que te escupiría si supiera. Tenía razón. Pero el miedo era más fuerte, miedo al desheredamiento. Al ostracismo. A convertirme en el chisme eterno de Huelva. Es temporal. Le juraba. Pero ambos sabíamos que era una eternidad disfrazada. Las noches eran lo peor. Solo en mi cama. El techo se convertía en un lienzo de recuerdos, la primera vez que hicimos el amor en su piso. Cuerpos entrelazados bajo sábanas raídas. El mar rugiendo afuera como testigo, las promesas susurradas en la playa. Donde el horizonte parecía infinito. Lágrimas mojaban la almohada. Y yo me odiaba, por cobarde. Por traidor. Por egoísta. Sí. Egoísta. Porque elegía su paz sobre mi verdad. Su reputación sobre mi alma. Sofía notaba las grietas. Una semana antes. Durante un ensayo de la ceremonia. Me tomó la mano en el banco de la iglesia y susurró, si no estás seguro. Pero yo la corté. Besándola con una pasión fingida que me dejó náuseas. Estoy listo. Mentí. Y ella sonrió. Confiada en nuestra historia de amor. Pobre Sofía. Atrapada en mi telaraña sin saberlo. El pueblo bullía de anticipación. Banners en las calles. Flores en las verjas. El bar del centro sirviendo rondas a mi salud. Yo caminaba por la orilla del Odiel. Pies hundidos en la arena. Buscando respuestas en las gaviotas. Solo un día más. Me repetía. Pero el mar. ¿Traicionero? Siempre guarda secretos. Y entonces. El día llegó. El espejo en mi habitación reflejaba a un extraño, ojos hundidos. Sonrisa forzada. Mi madre entró. Ajustando mi solapa con devoción materna. Hoy cumples. Hijo. Serás feliz. La abracé. Oliendo a su perfume de lavanda mezclado con incienso. Y por un segundo. Quise creerlo.
El coche nos llevó a la iglesia. El sol calentando el asfalto como un hierro al rojo. Invitados saludaban. Flashes cegadores. Subí al altar. El corazón un tambor de guerra. Sofía apareció en la puerta. Radiante. Y el órgano entonó la marcha nupcial. Caminó hacia mí. Cada paso un clavo en mi ataúd. El sacerdote alzó las manos, queridos hermanos. Y entonces. Las puertas. Raúl no actuó solo por impulso. Semanas antes. Había encontrado mi diario. Páginas garabateadas con dudas que no me atrevía a verbalizar. Si no lo digo yo. Lo diré por ti. Me confesó después. En la quietud del hospital donde terminamos esa noche. Pero en ese momento. Solo vi destrucción. El sacerdote se atragantó con las palabras del ritual. Su rostro pálido como la hostia en la custodia. Esto no puede continuar. Balbuceó. Pero nadie le prestaba atención, el foco era Raúl. De pie en el centro del pasillo. Carta en alto como una bandera de rendición. Mis padres avanzaron hacia él. Mi padre con puños cerrados. Mi madre sollozando en rezos incoherentes. Lárgate. Animal. Espetó mi padre. Pero Raúl no se inmutó. Sus ojos. Fijos en los míos. Eran un faro en la tormenta, Adrián. Di la verdad. Por una vez. Yo abrí la boca. Pero solo salió un gemido ahogado. Sofía se giró hacia mí. Su velo temblando, ¿qué es esto? ¿Quién es él? Las palabras de Raúl habían sembrado la duda. Y en su mirada vi el despertar cruel, no era su prometido. Sino un impostor. Intenté alcanzarla. Pero mis manos traicionaron. Colgando inertes. Sofía. Yo. Lo siento. Demasiado tarde. Ella retrocedió. Lágrimas surcando su maquillaje impecable. Y corrió hacia la salida lateral. El eco de sus sollozos rebotando en las paredes. El gentío explotó entonces, sillas volcadas. Gritos cruzados. Un tío mío vociferando, escándalo. ¡Qué vergüenza para la familia! Mi madre se derrumbó en el banco. Hiperventilando. Mientras mi padre agarraba a Raúl por el cuello de la camisa. Te mato. Cabrón. Rugió. Pero dos primos lo apartaron. Conteniendo la furia. Raúl se zafó. Jadeante. Y se volvió a mí, ven conmigo. Ahora. Extendió la mano. Y por un segundo. El universo se contrajo a ese gesto, piel contra piel. Verdad contra mentira. Me levanté. Tambaleante. El smoking ahora un sudario. Caminé hacia él. Ignorando las miradas que quemaban como ácidos. Mi padre me interceptó. Su mano en mi brazo como una garra, no te atrevas. ¡Hijo de puta! Todo esto por... ¿Por eso? Su voz se quebró en el leso. El pronombre que lo decía todo, degeneración. Pecado. Fracaso. Lo miré a los ojos. Por primera vez sin bajar la vista, papá. Lo siento. Pero no puedo más. Me solté. Y el pasillo se abrió como el mar rojo. ¿Fuera? El sol de mediodía caía a plomo sobre la plaza. El aire cargado de sal y flores marchitas.
Raúl y yo corrimos hacia su coche. Un viejo Seat abollado aparcado en doble fila. Mientras la multitud salía en tropel. Murmullos convirtiéndose en alboroto. Subimos. El motor rugiendo como una liberación. Y huimos por las calles estrechas de Huelva. El retrovisor reflejando una nube de confusión. Paramos en la playa de Mazagón. A kilómetros del caos. Donde las dunas se extendían como colinas doradas bajo el cielo implacable. Bajamos. Zapatos hundiéndose en la arena caliente. Y nos sentamos en la orilla. Olas lamiendo nuestros pies como lenguas arrepentidas. Lo hice por ti. Murmuró Raúl. Su cabeza en mi hombro. No podía verte jurar falsedad. Lo abracé. El salitre pegándose a nuestra piel. Y por primera vez en años. Respiré sin peso. Pero la euforia duró poco, el teléfono vibraba sin cesar, llamadas de mi madre. Mensajes de primos. El pueblo entero en llamas virtuales. Esa noche. En su piso diminuto en el barrio de El Obelisco. El mundo se derrumbó del todo. Mi padre llamó una vez. Su voz un trueno, no vuelvas. Adrián. Eres una vergüenza. Egoísta. Eso eres, egoísta por destruirnos. Colgué. El aparato resbalando de mi mano. Y me acurruqué contra Raúl. Su pecho subiendo y bajando como un faro. Me odian. Susurré. Y él me besó la frente, odian lo que no entienden. Pero yo te amo. Los días siguientes fueron un limbo de silencio ensordecedor. Me quedé en su casa. Cortinas echadas contra el sol indiscreto. Viviendo de cerveza y recuerdos. Sofía me escribió una carta. Entregada por una amiga común, me duele. Pero gracias por la verdad. Aunque tarde. Encuentra tu paz. Sus palabras me destrozaron, ella no merecía mi engaño. Y en su perdón vi mi culpa reflejada. Intenté disculparme en persona. Pero su puerta permaneció cerrada. Un muro de dignidad que respeté. Mi familia fue un vendaval de rechazo. Mi madre vino una vez. Sola. A la puerta de Raúl. Su rostro surcado de arrugas nuevas. Hijo. Vuelve. Podemos. Arreglarlo. Terapia. Lo que sea. Pero sus ojos evitaban los míos. Y en su voz oí el cálculo, no amor. Sino salvación social. No. Mamá. Esto soy yo. Ella se fue llorando. Y desde entonces. Silencio. Mi padre bloqueó mi número, oí por vecinos que quemó fotos mías en la chimenea. Un ritual pagano de desheredación. Raúl fue mi ancla. Pero incluso él cargaba heridas. Me siento culpable. Confesó una noche. Fumando en el balcón mientras el odiel lamía la noche. Te forcé a esto. Lo negué. Besándolo hasta que el humo se disipó. Pero el daño estaba hecho. Huelva. Que una vez fue hogar. Ahora era un laberinto de miradas torcidas, en el supermercado. Susurros, en la calle. Hombros que se apartaban. El pueblo pequeño perdona lento. Y un escándalo como el nuestro era combustible para años de chismes. Internamente. El turning point me dejó hueco. Miraba al espejo y veía a un extraño. ¿Quién era Adrián sin la máscara? Los sueños me asaltaban, bodas alternas donde decía sí a Raúl. Familias que aplaudían.
Oh pesadillas donde mi padre me ahogaba en el mar. Despertaba sudando. El corazón un puño. Y Raúl me calmaba con caricias que sanaban y herían. Tenemos que irnos. Sugerí una mañana. Pero él negó, Huelva es nuestra. Lucharemos por ella. La prensa local olió sangre. Un artículo en Diario de Huelva tituló Boda interrumpida en escándalo, amor prohibido o traición familiar. Con fotos borrosas de la iglesia. Leí. El estómago revuelto. Y vomité en el fregadero. Llamadas de periodistas. Vecinos curiosos, nos convertimos en el espectáculo del verano. Raúl. Más fuerte. Me sacó a pasear, míralos. Son ruido. Nosotros somos reales. Pero el dolor era un animal voraz. Recordaba las noches previas. El build-up inexorable, la despedida de soltero. Donde amigos me vitoreaban como héroe. Ajenos a mi tormento, la cena de ensayo. Sofía radiante mientras yo contaba mentiras por segundo. Todo culminaba en esa mañana. Vistiéndome con manos que temblaban. El anillo en el bolsillo como una sentencia. Había dudado hasta el último. Enviando un mensaje a Raúl, no vengas. Por favor. Pero él ignoró. Su amor más valiente que mi cobardía. Ahora. En el aftermath inmediato. Tocábamos fondo. Yo. Paralizado por la culpa, él. Exhausto por la batalla. Pero en esa quietud. Algo germinaba, una semilla de autenticidad. Frágil pero viva. La parálisis duró semanas. Un limbo donde el tiempo se estiraba como chicle viejo. Me movía por el piso de Raúl como un fantasma, desayunos fríos. Siestas interminables. Noches donde el insomnio me masticaba vivo. Él trabajaba turnos en el astillero. Volviendo con olor a metal y sudor. Y me encontraba acurrucado en el sofá. Ojos vidriosos fijos en la tele muda. Habla conmigo. Adri. Suplicaba. Pero yo solo murmuraba, lo arruiné todo. La verdad liberaba. Sí. Pero también desnudaba, sin la armadura de la mentira. Mi piel era cruda. Sensible al roce más leve. Las consecuencias llovían como granizo. Mi jefe en el bufete me llamó, necesitamos hablar. Adrián. ¿Esto? Afecta la imagen. Renuncié antes de que me despidieran. El teléfono temblando en mi mano. Amigos se distanciaron, mensajes evasivos. Invitaciones canceladas. El pueblo era un hervidero, caminaba por la ribera del Odiel y sentía ojos perforándome la nuca. Oía fragmentos, pobre Sofía. Ese Raúl. Un demonio. Me convertí en el villano de la ópera popular. El egoísta que rompió corazones por capricho. Mi familia fue el golpe más duro. Mi madre apareció de nuevo. Esta vez con una caja, fotos. Mi vieja comunión. Cartas de infancia. Toma. Para que recuerdes quién eres. Dijo. Voz quebrada. Pero sus ojos eran acero. No entró, se quedó en la puerta. Como si el umbral de Raúl fuera profano. Mamá. Por favor. Dame tiempo. Ella negó. Lágrimas cayendo, ¿tiempo para qué? ¿Hijo? ¿Para pudrirnos más? ¿Se fue? Y con ella. El último hilo. Mi padre no llamó, oí por mi hermana menor.
Que aún estudiaba en Sevilla. Que él bebía más. Noches en la taberna contando versiones edulcoradas. Mi hijo fue engañado por ese. Sofía. Bendita sea. Me perdonó a medias. Nos encontramos en un café neutral. En Ayamonte. Lejos de miradas. Estaba demacrada. Pero serena, duele. Adri. Pero no te odio. ¿Solo? ¿Por qué no dijiste antes? Sus palabras fueron un espejo, vi mi cobardía reflejada. Años de silencio por proteger a otros. Tenía miedo. Admití. Y lloramos juntos. Un duelo compartido por la ilusión rota. Ella se mudó a Cádiz. Empezando de cero, yo le deseé suerte. Sabiendo que su herida era mi legado. Raúl cargaba su cruz en silencio. El astillero. Machista hasta la médula. Lo acosaba con bromas crueles, cuidado. No nos conviertas en maricones. Venía a casa magullado. No físicamente. Pero con el alma encorvada. Vale la pena. Decía. Besándome. Pero yo veía las grietas, noches donde se despertaba sudando. Pesadillas de rechazo. Nuestro amor. Antes un refugio. Ahora era un campo de minas, hacíamos el amor con urgencia. Como si cada vez fuera la última. Pero después. El vacío regresaba. El punto de quiebre vino una noche de tormenta. El levante azotando Huelva como un látigo divino. Lluvia martilleaba el tejado. Truenos iluminando la habitación como flashes de juicio. Yo paseaba en círculos. El pánico subiendo, ¿y si fue un error? ¿Y si los perdí para nada? Raúl se levantó de la cama. Desnudo y furioso, basta. ¿Quieres volver a esa farsa? ¿Mentir otra vez? Me sacudió por los hombros. Sus ojos verdes llameando. Te amo. Joder. Pero no puedo salvarte si no luchas. Sus palabras me barrieron como la lluvia. Caí de rodillas. Sollozos desgarrándome el pecho, no sé cómo. Soy un desastre. Él se arrodilló conmigo. Abrazándome hasta que el temporal amainó. Paso a paso. Primero. Levántate. Esa noche. Hablamos hasta el alba, de miedos. De sueños postergados. De un futuro sin jaulas. Al amanecer. El mar calmado reflejaba un cielo limpio. Y por primera vez. Vi esperanza en el horizonte. Pero el precio se cobraba en capas. Económicamente. Chapoteábamos, mi despido me dejó sin red. Raúl estiraba su sueldo para dos. Vendí el coche. El reloj de mi abuelo, un gesto que dolió como amputación. Socialmente. Éramos parias, la comunidad LGBT de Huelva. Pequeña y discreta. Nos acogió con tibieza, reuniones en bares ocultos. Donde compartíamos historias de rechazos similares. Bienvenido al club. Me dijo un chico de Punta del Moral. Y reí. Amargo. Sabiendo que no era un club. Sino una hermandad de supervivientes. Internamente. La terapia llegó tarde pero necesaria. Un psicólogo en el centro de salud. Un hombre discreto con acento andaluz suave. Me ayudó a desentrañar el nudo, el egoísmo no es amar diferente. Adrián. Es negar tu esencia por complacer. Sesiones semanales. Donde vomitaba culpas como purga.
Y Raúl asistía a veces. Su mano en la mía un ancla. Estamos rotos. Pero juntos. Decía el terapeuta. Y empezábamos a creerlo. El pueblo no perdonaba fácil. Un domingo. En el mercado de abastos. Un vecino escupió a mis pies, maricón egoísta. Raúl quiso pelear. Pero lo detuve, déjalo. No vale la pena. Caminamos de vuelta. El sol quemando. Y en silencio juré que saldríamos de esto más fuertes. Poco a poco. Grietas de luz. Encontré trabajo freelance, redacción legal para firmas online. Desde casa. Lejos de juicios. Raúl y yo cocinábamos juntos. Paellas improvisadas con lo que había. Riendo de tonterías. Paseos nocturnos por la costa. Donde el mar susurraba absolución. Pero el vacío familiar dolía como hueso roto, sueños donde mi madre me abrazaba. Mi padre asentía orgulloso. Despertaba con el pecho oprimido. Pero Raúl estaba allí. Recordándome, somos suficiente. El turning point no fue solo la boda, fue este renacer lento. De cenizas a brasas. Huelva. Con su crudeza. Nos moldeaba de nuevo, playas que curaban. Vientos que limpiaban. Pero el camino era largo. Y cada paso. Una apuesta. El clímax no fue el escándalo de la iglesia. Sino la confrontación que lo coronó, el regreso a casa familiar. Un mes después. Bajo un sol de otoño que teñía las hojas de los naranjos en dorado melancólico. Había ensayado el discurso en mi mente 1000 veces. Palabras afiladas como navajas para cortar los lazos tóxicos. Raúl me acompañó hasta la verja. Su beso un talismán, sé tú. Al fin. Entré solo. El patio empedrado crujiendo bajo mis pies. El olor a jazmín marchito golpeándome como un recuerdo. Mi madre abrió la puerta. Demacrada. Ojeras como moretones. Adrián. Susurró. Y por un segundo. Vi a la mujer que me arrullaba de niño. Pero endureció, tu padre no quiere verte. Él estaba en la sala. Hundido en su sillón orejero. Un vaso de anís en la mano. Ojos rojos de noches en vela. No se levantó, solo gruñó, di lo que viniste y vete. Me senté frente a él. El aire espeso de reproches no dichos. Vine a decir adiós. Empecé. Voz firme pese al temblor interno. No a pedir perdón. Porque no me arrepiento. Amo a Raúl. Es mi verdad. Mi padre escupió, ¿verdad? ¿Llamas verdad a humillarnos? A Sofía. Al pueblo entero. Egoísta. Eso eres, piensas solo en ti. Sus palabras. Las mismas que en la boda. Me atravesaron. Pero esta vez no cedí. No. Papá. Egoísta fuisteis vosotros. Exigiendo una vida que no era mía. Me criasteis para ser fuerte. Pero me atasteis con miedos vuestros. Mi madre intervino. Sollozando, hijo. Dios perdona. Podemos ir a un retiro. Hablar con el padre. La corté. Suave pero irrevocable, Dios no necesita mi máscara. Y yo no necesito vuestra aprobación. Me levanté. El corazón un volcán, os quiero. Pero no a este precio. Si algún día entendéis.
Estaré aquí. Salí sin mirar atrás. El portazo, un punto final. Lágrimas calientes en las mejillas. Afuera, Raúl esperaba. ¿Y en su abrazo? El clímax se disolvió en catarsis, no victoria ruidosa, sino una quietud profunda. El alma al fin en paz. Ese rechazo fue el pico. Pero también el vértice desde donde bajamos. Confronté a Sofía de nuevo. Esta vez por carta, fuiste mi salvavidas falso. Pero mereces uno real. Gracias por tu gracia. Ella respondió con una nota breve, ve y ama sin miedo. Cerré ese capítulo. El perdón mutuo, un bálsamo. Conmigo mismo. El reckoning fue brutal. En terapia. Desenterré raíces, la primera vez que reprimí un crush por un chico en el instituto. Riéndome con los bullies para encajar, las noches masturbándome con culpa. El crucifijo en la pared juzgándome. Te negaste por amor filial, dijo el terapeuta. Y lloré ríos, liberando el pus acumulado. Raúl y yo asistimos a sesiones de pareja, desnudando nuestras heridas, su resentimiento por mis dudas, mi terror al abandono. Somos imperfectos, concluíamos. Y en esa admisión, nos fortalecíamos. El pueblo, testigo mudo, empezó a ceder. Un vecino, el panadero del barrio, me saludó un día, ánimo. Chaval. La vida es corta. Pequeños gestos. Grietas en el muro. Encontré aliados inesperados, mi hermana, que visitó en secreto. Abrazándome, te quiero. Hermano. Papá se ablandará. Ella era el puente, llevando mensajes de arrepentimiento velado. Raúl y yo reconstruimos. Mudanza a un piso más grande en las afueras. Cerca de la playa. Paredes pintadas de azul marino para evocar libertad. Coches compartidos. Cenas con la comunidad queer local, noches de vino y relatos. Donde reíamos de absurdos andaluces. Hice un curso online de escritura. Canalizando el dolor en cuentos anónimos sobre amores ocultos, uno se publicó en una revista de Sevilla. Y Raúl lo enmarcó, mi escritor. Pero el clímax reverberaba en ecos. Una noche, mi padre llamó a través de mi hermana. Hijo. Lo siento. 3 palabras. Roncas de whisky. Pero sinceras. No volví corriendo, respondí, yo también. Papá. Hablemos cuando estés listo. Colgué. El teléfono ligero por primera vez. Mi madre envió fotos, nietos imaginarios no. Sino de la playa donde jugábamos de niños. Pasos pequeños. Pero míos. En el corazón del clímax. Aprendí, rechazar no es destruir, sino renacer. Decir no a la farsa fue mi grito de guerra. Silencioso pero ensordecedor. Y en los brazos de Raúl. Bajo las estrellas de Huelva. Supe que valía la pena. La curación no fue un amanecer glorioso, sino un sol naciente tímido, tiñendo el horizonte de Huelva con rosas y naranjas que prometían sin garantías. Meses después del clímax. La vida se asentó en un ritmo nuevo, mañanas de café fuerte en la terraza. Mirando el odiel despertar con gaviotas chillando himnos indiferentes, tardes de trabajo remoto. Donde mis palabras tejían justicia para otros. Compensando las mías perdidas. Raúl y yo caminábamos la playa al atardecer.
Pies descalzos en la arena fría. Recogiendo conchas como trofeos de batallas ganadas en silencio. La familia pagó su cuota. No con drama shakespeariano, sino con el goteo inexorable del arrepentimiento. Mi padre enfermó un susto cardíaco. Ironía cruel. Y en el hospital de la Merced. Me llamó. Fui. Solo. El pasillo oliendo a desinfectante y flores mustias. Estaba pálido en la cama. Tubos serpenteando. Pero sus ojos. Por primera vez. Suaves. Me equivoqué. Hijo. El orgullo. Me cegó. No lo abracé, solo asentí, yo también fui ciego. Hablamos poco de pesca. Del mar. Pero fue semilla. Mi madre. A su lado. Tomó mi mano, perdóname. Lo hice. No por completo. Sino lo suficiente para empezar. No volvieron a la normalidad antigua, las cenas familiares eran raras. Tensas. Pero presentes. Ellos vivían en hibridación, devoción teñida de duda. Rezos por mi felicidad. Un paso torpe hacia aceptación. Sofía floreció lejos. Cartas esporádicas, casada con un profesor de Cádiz. Embarazada. Feliz de verdad. Su gracia me inspiraba, le envié un libro sobre resiliencia. Y su gracias fue cierre. Yo. Al fin. Vivía correcto. El espejo devolvía a un Adrián de 30. Arrugas de risa en las comisuras. Ojos claros de quien ya no carga sombras. Escribí más, un blog anónimo sobre amores queer en pueblos pequeños. Lectores de Andalucía respondiendo con "me siento visto". Raúl lo leía primero. Orgulloso, eres fuego. Amor. Nuestro amor maduró, no urgencia. Sino constancia, mañanas perezosas. Viajes a Portugal en su SEAT. Noches donde el sexo era celebración. No escape. Huelva nos reclamó a su manera. El pueblo olvidó lento, ahora. Saludos neutros en el mercado. Algún Raúl. El del astillero, con guiño cómplice. Nos unimos a una asociación local. Marchas discretas por el 28J. Banderas arcoíris ondeando contra el viento salino. No éramos héroes, solo hombres amándose. Y eso bastaba. Una tarde de invierno. En la playa de Punta Umbría donde todo empezó. Nos sentamos en la arena. El sol bajo pintando el mar de oro. Raúl sacó una cadena del bolsillo, 2 anillos simples. Entrelazados. No boda. No circo. Solo nosotros. Los pusimos. El metal frío calentándose en la piel. Y nos besamos. Olas aplaudiendo. No hubo promesas grandiosas, solo, hasta siempre. Hoy. Camino por las calles de Huelva. El viento levante susurrando secretos al oído. Mis padres cenan con nosotros a veces. Conversaciones torpes sobre nietos, quizá adoptados. Quizá no. Vivo sin máscaras. El alma ligera como una gaviota. ¿Fue egoísmo elegir la verdad? ¿O cobardía fingir? El mar no responde, solo ríe. Eterno e indiferente. Pero en mi pecho. Late una certeza, amar sin cadenas es la única libertad. Y si me preguntan por el final. Diré, no hay finales en Huelva. Solo mareas que van y vienen. Llevando lo viejo.
Trayendo lo nuevo. Como nosotros.